Pilam siya. Isikan lang para kuan ka. Oh, tanawa pa. Sustaining pa. Mas kiri-kiri yung kasi ha. 5 to. Kiri-kiri ko yung ba? Kiri-kiri ko. Victory. Sabi ni Victory. Night diha George, daw sa man ka. Tama ni. Pyramid pa. Patnay ko. Right yan. Right yan sa akin. Fighting. Malakas yung vision. Inviting selection defense. Selection defense. Ano selection defense? Selection defense. Election? Election defense. Yan ang gusto mo. Attacking defense. If you want this, okay, never mind. That no good. Oh, you want that? Na-isolate na. Isolate na. Sulit na. Sulit pa rin. Isolate mo na para masolid-solid na. Maingat. Ingat. Isolate of the pan. Kalau lang nakita. Isolate of the pan. Ikaw na talaga. Isolate of the pan. Isolate of the pan. Isolate of the pan. No. Winning line. We call it winning line. That's the call. Winning line. Uy, maingat. Maingat. You want to Chico. Chico the line. Chico. Open the. Pin. Sarap pin. Okay yan. Tabangan man mo pa. Sunod na pen. Klaro na kayo mga check. No problem yan. Check na nung. Check me. Check me. Pin down men. Pin down men. Tinatawag dyan, pin down men. Ang tinatawag dyan, pin down men. Oh, tignan mo. Pin down men. Maingat. Ajan lang. Boy. Look. Pas lang. Postpone kasi. Basket. Abla pa panik pa ulit. Overmind. That's the call. Danger zone. Urgent. Danger. Akyating and trying. Oy. Sana ginger salt? Ginger? You see that? Ay, ito yung. Ay, pa, come. Puspunde. Come. Nag-rating ka. Ayan, overmind. Yan na. Alik? Yan. Oh my God. This Puspon. Sabi naman. Hang it. Postpone to dayon. Check. This quest to follow the stars. Deadpool. Ang tawag yan Deadpool. Dead or alive. Ang tawag yan Deadpool. Turirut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 . You cannot enter the dragon. Bigay ko pa yan sa'yo, hindi para may ganansya ka. May ganansya. Alulisay na yun. Alulisay na yan. O, tignan mo mga tirada, mga malupit mga tirada. Mga malupit mga tirada. Ha? Lucena yan. Lucena. Anong Lucena? King na lang. Paano na yun siya? Remove ka. Yan. Ibigay ko pa sa'yo. Sige, mahulog-hulog ka dyan. Ay! Uy, ano? Oh, bakit yan? Okay, time. Maingat yan. Okay. Ako sa taas. Para taas mo. Para taas. Next. Ako na. Ako pa. Sige, ito na.